Тӗрлӗ халӑхпа ӗҫлеме пӗлекен специалистсем кирлӗ. Ҫавна май Мускаври халӑхсем хушшинчи хутшӑну институчӗ ятарлӑ проект ирттерет. Унта дипломат пулас текен ҫамрӑксем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Дипломат профессийӗ хисеплӗ те сумлӑ ӗҫ пулнине кунта пуҫтарӑннӑ ачасем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Кам-ха вӑл дипломат тесен пӗрре те иккӗленмесӗр психолог та, политологпа эрудит та теҫҫӗ. Ятарлӑ проект Шупашкарти вунӑ шкулта пурнӑҫланать. Ҫамрӑк дипломат конкурса Мускавра вырнаҫнӑ халӑхсен институчӗ икӗ тапхӑрпа ирттерет. Малтанах ачасен сочинени ҫырмалла пулнӑ, малалла тест мелӗпе хатӗрленӗ ыйтусене хуравламалла. Пуҫласа конкурса 350 ача хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен ҫӗрӗшӗ ҫеҫ финала тухма пултарнӑ. Дима Памиков Шупашкарти пӗрремӗш гимназире тӑххӑрмӗш класра вӗренет. Шӑпах вӑл ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Австрие ӑсталӑха ӳстерме кайӗ. Паянах Мускаври халӑхсем хушшинчи институт, Шупашкар администрацийӗ тата ятарлӑ проекта пурнӑҫлакан шкулсем виҫӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев.